hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 17 kaji 14 kaw na 20 hta na rai nga ai. Ya shawa masha hpawng de shanhte du sa ma yang, masha langai mi shi kaw sit sa nna, lahput hput di let, "Madu e, ngai sha hpe matsan dum ya e. Shi gaw shata kaji kaba hta hkan nna, machyi wa wa re ai hte, shoi hpa ja ja hkrum sha nga ai. Shi wan de mung, hka de mung, law law lang kataw bang bang re ai. Ngai shi hpe na a sape ni hpang de woi sa tim, shanhte n shamai ya lu ma ai," ngu tsun wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Kamsham myit n rawng ai hte myit ja ai amyu e, ngai nanhte hte rau galoi ten du hkra nga nga na rai ta? Galoi ten du hkra ngai nanhte hpe hkam sharang lu na rai ta? Shi hpe ngai hpang de woi sa wa marit," ngu htan wu ai. Yesu shi hpe daru kau wu ai rai nna, dai nat gaw shi kaw na pru mat wa ai. Dai ahkying kaw nna dai ma gaw mai tsai mat ai. Dai hpang sape ni hkrai Yesu kaw sit sa nna san ma ai gaw, "Anhte gaw dai nat hpe hpa rai n shaden kau lu a ta?" nga ma ai. Shaloi shi shanhte hpe, "Nanhte kamsham myit n law ai majaw rai nga ai. Ngai nanhte hpe kaja wa tsun nngai, nanhte a kamsham myit gaw chyinghkrang tum daram kaba ai rai yang, ndai bum hpe nang kaw na wora de htawt sit mat u, ngu nna nanhte tsun ai shaloi, bum dai htawt sit mat na ra ai." Dai ni Yesu anhte hpe tsun nga ai gaw, anhte a matu n mai byin ai lam hpa mung n nga ai, anhte a myit ung ang ai lam law law a lapran hta, Yesu gaw anhte a matu n mai byin ai lam hpa mung n nga ai. Hpa majaw nga yang, shi hpe kamsham ai ni a matu yawng mai byin ai ngu ai hpe, shi hkum nan anhte hpe shinglet hte tsun shaga nga ai. Makam masham gaw anhte yawng grai shakut shaja ra ai lam langai mi rai nga ai. Anhte yawng kamsham lu na kun? Makam masham gaw lata la hkrum ai masha nkau mi a matu sha rai a ni? Yesu gaw anhte kashin kamun hkam ai shaloi makam masham jaw da sai rai nna, anhte galu kaba wa ai hte maren, shi jaw ai makam masham mung galu kaba wa na hpe myit mada nga ai. Rai tim, anhte law malawng hta n byin wa ai hpa majaw nga yang, anhte kaba wa ai hte maren, anhte a makam masham hpe tawn kau da ai, malap kau ai madang pyi du mat chye ga ai. Ndai tawn kau da ai makam masham a matu kadai hpe mara shagun na kun? Anhte a kanu kawa ni hpe kun? Nawku hpung hpe kun? Rai tim, yawng gaw n sum mat shi ai, hpa majaw nga yang, ndai tawn kau da ai makam masham hpe anhte hta shaga la na ahkaw ahkang naw nga nga ai. Anhte galaw ra ai gaw, anhte kashin kamun hkam ai shaloi, shi anhte hpe grai tsawra ai myit hte jaw ya ai makam masham kumhpa hpe kalang bai jaw ya lu na matu, Yesu kaw kyu hpyi ra ga ai. Anhte n malap kau na matu, ndai mungkan hta masha langai a hkrun lam hta makam masham gaw ahkyak ai. Dai n lawm yang, anhte gaw lam madun ai hte yaw shada ai lam n nga ai sha hkawm sa nga ai zombie ni zawn sha rai nga ga ai. Dai majaw, anhte a makam masham a matu akyu hpyi saga. O tsawra ai Yesu, anhte a yup pyaw nga ai makam masham hpe jahkrung sharawt ya na matu, shagrit shanem let hpyi nem nga ga ai. Hpa majaw nga yang, makam masham n lawm yang, anhte gaw lam madun ai wa n nga ai zawn sha, yaw shada lam n nga ai sha, hkawm sa nga ai zombie ni zawn rai nga ga ai. Myit mada shara nga na matu, makam masham hpe jaw ya rit. Yaw shada ai lam nga na matu, makam masham hpe jaw ya rit. Bai nna, ndai mungkan hta anhte hkrum katut wa na manghkang lam ni hpe hkam sharang lu na matu, makam masham hpe jaw ya rit. Amen.